ang malakas na kulay. Una, lambuhon or dark gray. Pangalawa, pumpkin. Pangatlo, puti. Pang-apat, binabai. Panglima, pulang sunog. Pang-anim, pulang na mga dark legs. Pang-pito, malatuba. Pang-walo, kabilyada or gold. Pang-siyam, kanawayon. Pang-sampo, spangle. At ang pang-labing isa, chocolate. Ang mahinang kulay. Una, abuhin. Pangalawa, alimbuyugin. Pangatlo, bangkas. Pang-apat, talisayin. Panglima, balaw or dome. Pang-anim, bakiki. Pang-pito, pulang basag na may bandila or dalasupi. At ang pangwalo ay braspa. Feather top scorer. Lambuhon or dark gray, 18. Pumpkin, 18. Puti, 17. Binabai, 15. Pulang sunog, 14. Pulang dark legs, 14. Malatuba, 13. Kabilyada, 12. Kanawayon, 11. Spangle, 11. Chocolate, 10. Abuhin, 0. Alimbuyugin, 2. Bangkas, 4. Talisayin, 4. Balaw or dum, 6. Bakiki, 6. Pulang basag na may bandila, 8. Brasback, 9. Legs top scorer. White legs, 12. Yellow legs, 8. Blue legs, 10. Green legs, 5. Black legs, 10.